Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Novemboror 11 tarík, 2025. Miyo TVr torfóttu añí onorár bái Salman. Onorá ze honó kiyóttun Miyo TVt hóbor ya mocowara dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé Imo ya WhatsAppor zoriya dit faribá. Onorár awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Ruáingar tonzim ólor ze ekkán ettefak óiye, ettefak yíanoré thíke rakónnan hár uggúa Ruáingar tonzim ólor zimmadar ólottún becá-becí zoruri. Kiyá bóli hoilé, honó ekkán hamor mazé kamiyabi faito mone hoilé, bekkúnottún ettefakor sáte ham gorá foribóu. Zar zar bote tete síra síra ham goillé, éntte honókiya kamiyabir muk nodekíbou. Yá uggúa Ruáingar tonzim óle Ruáingar hókkollái, Arkanor azadillái ham goríbar uggúa mouka nilé. Ei mouka ibáre Ruáingar hár uggúa tonzim, hás gorí hoitó sailé, ARA, RSO, ARSA, Islami Mahaz, ún bekkúnottún ettefakor sáte thíki tákiyoré, mozbutir sáte ham goríyoré, monzile moksód borabor foóñsa foribóu. Añára Ruáinga ólor monzile moksód óilde Arkan decán Ruáingar hátot aiyón, azadir sáte Ruáinga ól Arkanor mazé táki faron, Ruáingar hók Ruáingaye fon. Ei moksód yíanoré sámne rakíyoré hár uggúa Ruáingar tonzimottú ham gorá foribóu. Añára Ruáingar tonzim ólor bútor honó fosad ók, honó fitna fodi ók, yían añára honó Ruáingaye nosai. Añárar bútor zodi fitna fos óile, éñtte duccon asibóu, duccone bol faibóu. Añárar duara duccone bol fouk, yían añára Ruáingar honó uggúa tonzimottún nosá foribóu. Ze honókiya Ruáingar tonzimor ettefakiyotoré báñgibar kucíc goríbou, íbaré ze honó tonzimor zimmadar ók, yátoba ze honó tonzimor manúic ók, yátoba am honó Ruáinga ók, íbaré hár uggúa Ruáingattú miliyóre, hár uggúa Ruáingar tonzimottú miliyóre yíanor juab diya foribóu. Honó ekkán zagat zodi fúça fúça zor foillé, zaga híanot zor forani bondo goillé, éñtte asté asté fúça fúça zor foitte foitte ahér, gañtí ba dhoóñr ói zagói. Yían yó Ruáingar tonzim ólor ettefakiyotoré báñgibar ze honókiya kucíc goré din, gura gura goilléo, iínoré zodi yároti rukí nodilé, sámne zaiyóre iín uggúa Ruáingar tonzim ólor bútor boro dóronor fitna foida goríbou. Alhamdulillah, ehónor thaimor mazé añárar Ruáingar tonzim óle Arkanor zobinot zaiyóre becá-becí mozbutir sáte ham wagera gorér. Ihá tokke bout tonzimor komandar ól nizor bou fuain loiyóre Arkanor zobinot zai fura femili thíyar zanor uore nuksani aiyét fare dé, yíanor báfa sinta nogoríyoré Ruáingar hókollái, Arkanor azadillái ham goré dé endilla dahá zar. Zeilla niki ARAr commander in chief Mastor Nobi Hussain sáb Arkanor zobinor mazé nizor bou fuain bekkúnor loiyóre duccon Mog bagir bondukor gulár tole Ruáingar hókollái, Arkanor azadillái ham goríbar niyot loiyóre din haçar. Allah taala íbaré hár ekkán musibotottún hefazot gorouk. Amin. Eddulla hotá céc goillám. Assalamu alaikum.